Belai no kirima sinsa khe railway line o kwlainai thwikha khoroksa umor chakra, thwinaini mung Balbasa Poddar, patimung patikha South Charilam Koraimura Poddar para o. Patimung rwgwi semkha train tola o kwlainai tanjagwi kochaknwi khe thwikha khoroksa umor chakra, umor 95 umorni khoroksa bwrwichwk Sabrum simi Agartala phai tongmani train o kwlai thwikha o bwrwichwk. Patimung patikha kwrak salni phungo phungni damchi tamwi soti nwisi hai tama jorao Kishanganj PS khobjak South Charilam Koraimura Poddar para amchaio rail lama 198 number ni pillar gana o obo hai patimung patikha. Patimung twini Poddar para ni khoroksa sikla Sobir Poddar koktwma thumnai bwskango dadak siding wngwi sakha, umor chakra, umor 95, bwsai kwrwi o bwrwichwk obo twi khe kirima singsa khe rail o pherjagwi kochaknwi khe langma chokha. Bo saichung saichung bachaui himwi manya, kong kongwi se himo. Kwrak salo railway lama bahan thang twnwi no obo twi khe chaka tola o kwlainai bini langma chokha hwnwi koktwma bisingtwi saimankha. Patimungni koktwma manwi patima thai thang sogwikha Bisramganj PS ni police tei Bisramganj PS ni horbwtharni bindiyarok. Amchaini lukurokbo patima thaio thang sogwikha Bisramganj police. Dumtwi Balbasa Poddar ni mangkwthwi kochaknwi wngjakno Bisramganj PS ni sakham nogo ri horkha. Postmortem yago bini nukhungni yago mangkwthwi yapharwi hojaknai. Patimung twi amchaio belai kheno tungphlamung tei upla kwpla bo nukjakha. Patimung rwgwi saimankha amchaio obo twi khe tabuk sak jora twi khorokba rail lama o kwlainai hai khe ba train bai pherjagwi langma chokha. কাটা পড়ছে একজন। কোন ট্রেনটাতে? ওই তো প্যাসেঞ্জার ট্রেনটা যাওয়ার সময়। চিনতে পারছেন নি যে কাটা পড়ছে? হ্যাঁ, চিনতে পারছি। ওনার নাম কি? ভালোবাসা পোদ্দার। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা দক্ষিণ চরিলাম পোদ্দারপাড়া। আনুমানিক ওনার বয়স কত হবে? 95। আপনারা কি কোনো ফায়ার সার্ভিসকে বা থানাতে ফোন করেছেন, এই ঘটনাটি জানিয়েছেন? হ্যাঁ, ফায়ার সার্ভিস। এসেছে? কোনখানের? ওই তো ব্রিজের, রেল ব্রিজের উপর আছে। এখনো বডি নেয়নি? বডি নেয়নি। কি বলেছে ওরা? আসবে, নিয়ে যাবে। ঘটনাটা আনুমানিক কয়টার দিকে হয়েছে? 10টা 15। আপনার কি হয় উনি? উনি আমার বাবার কাকিমা, ঠাম্মা। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন।